Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan dagiti dadakkel ni Eva, kastamot ni Steve, gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman da Jacob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatan na, inot a pumigpigsan ni Steve iti kaadana iti ospital. Napanunot na apaimbestigaran ti napasamak ken kuana, ken ti doktor nga inalan ni Brigida, ang mga sikaso ken kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lumapanig nakaklakit di tiyatap ko. Pagbabawian na sinaramid na. Rombang laang manong, dandani ka na isagmak. Imbagkit di tayong pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan iji balay. Narigat mo't ngamin nga agatap, no saan anakita. Wala ka dimit atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brigida ti mang sabsabidong kan ka, manong. Tapno matagi kwa na amin asan ikwam. Uray ko man o si kasulnak mat. Baybay ang lakit din ani Eva ti mga asikaso hindi kanyak. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak, wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sapay ko ma, tamabirukan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang Brigida kan ti lalaki na. Alingagak, noan niya ti pagsumsum lang anda. Laok mo sa bidaw iti kanang tilakay nga asawam, di awan ko maitan. Mabutan mo, ang mga numatay adagos, maduktalan da sinabidungak. Ano nga rin itangay? Magamin layo na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sabali nga agtawid iti sanikwana, no di siya. Anyamot tindag ito eh. Awan mo't ka diya. Mapukaw ko man na diya lakay, tapno matagikong mo't ti sanikwana. Kasano ko maamapukaw, kat naisanggan mo't ti kabil ko nga itidad mo nga agas. Impanaw daw no, kasta. Sabidungan dagayam ni sa isoan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni Sar? Imbagta da ti bakanting apartment ko apagyanam, manong. Nagsaya atan na, ta naira na apimanaw ti agigyan. Wan nga rod, manong. Dito'y kapailaang nga rod nga agyan. Timang sapol ka ni Eva itati tutukak. Ibaga ka nagiti pulis, ani Brigida titiktikan na. Wan, manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva, sakbay ang nagpukaw, at dalaki di amo na itinapasamak. Mapantay ti presento ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan ka ni Brigida. Agdarumak. Di ka adda ti lalaki na ti pangidarumam ken kuana, manong? Lumakaalaak pa'y iti ebidensya. Saan laan na ita ti pangidarumak ken kuana? Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. At dalakit di ammo na itinapasamak. Adda ka no nakakita ken ka anang salabay ken ni Eva. Dahita ti imbaga ti maysa agayem ko, akadwa ti maysa apulis. Dinamag mo kuma iti dayta a pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayem ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na kano ti report, nga mga no imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwa na. Nalalaing dakit ngam siya kon. Anya ti aramidam? Sa anak arumwara, sa anak amaskara. Adagoma amaskara. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Isu adinak sinsinaan. Tamay ranod ka iti kinalaing ko. Kasano no matuntunan da ni Eva dito da gusta. Diyak lakit di kayat ti mairaman. Nayulim ka din ti darum, manong? Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Naawan nagsaksi, kasano ang mga bakti kaso? Mabalin mat ni Salud. Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali akanayon ti ayan na iti rabii. Wan mat ka diya.
Nusapulan dati puno nga ang saksi. Kasanoon? Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, Manong. Sapay ko tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak ang asawa manen. Awan mabalintan alpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalot. Anya na ito tsuram. Namatan na ito panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom. Rupam langan kag parparang. No aramatag ti maskarak. Ada ka di pa'y makabigbig kanya? Numapan kay di balay ti lakay nga asawam. Amang ano agatap da. Kat ada mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog matan ti buok ko. Gapo iti goma amaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa'y ama panijay? Tamang ano adamang tiliwken ka. Apay ko matiliwan dak. Kat awan tinapaniknikan na basol ko. Baknang tilakay? Kaya natin mang bayad iti detektiv amang sapulken ka. Apay madanagan ka. Jak tupay madanagan. Aramatan ti utak tapno saan amay sagma. Nabanuga ko nga pag ngagdamdamag ka dagiti tattao no nakita da ni Eva. Ngamawan mo't makaibaga. Pakiridin tati pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama? Hanya pa ingay nga ron to di kasta. Di ta pa yan makatrabaho. Kapo iti panagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di jidak kalabalay. Ang damag taman ka ni Salod. No anyamot ti kasasaad ni Sir. Barang makatulong da iti panangsapol tay ti anak ta. Barang nagtultuloy asin maya atin atirik na. Naku na di ni Salod nga da nagbaliwan na. Malain ta nga rudan. Ijay arubayan dan ti paginanaan ta. Adamot linong ti kayo ijay amabalinta pagtugawan. Naggapon nyo ka din, Nana. Madlaw anabanbanog kayo, ah. Ay, nagsursur-sur kami ang nagdamdamag. No, da nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kayag danag-dana. Tanapan mo't ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni Sir? Wan, Nana. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay nasaya at matngarod no naimbagaan ni Sir. Uwan ngarod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Jak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo, tanaimbagan mo't laangan. Jak mo't ni namnama a pumigsama ni Sir, Nana. Mayat ngamin tinsingasing ni Ma'am Davy ang maipan iji ospital. Ay, saan ka di nga, ada doktor, ang mga asikaso kan kuana dito idakkel abalay. Adda, Nana, ngam ada atap da Sir kan Ma'am Davy, akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumaydak mo dito idagusyo, Sir. Kasanun nga di dakkel abalay. Aday maon ko akadwa mamapanijay. Kandaduan nyo amin na ruangan. Irikip yung amin na tawa. Ha? Isyak ni Sir? Pagyanakon ngay? Saan mo kadya kayat ti makipagnaid pa'y laing dito dagos ko? Awan katulong ko dito Ay, kunak no pagawidan da kun, Sir. Agsubli tayong tumat laing itidakkal abalay. Palpasik pa'y ti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, Sir? Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakkel abalay? Well, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay, tapno awan mangdadael kanagiti kandado na. Nairikap mo ka di amin na tawa kan ridaw sakbay ngayon kandado yu ti gate. Wan, Sir.
Awan lakit ti makastrak ijay, uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali akandado ngayong pagatang yu iti lalaki akadwak itay. Pinayabak na jay, tanalaing agaramin iti pagkandaduan, tapno manayunan ng iti padlak. Sir, inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandaduan. Naitangamin, tibilin ko kenkwana. Saanan a makastrak ni Ma'am Brihida? Dinadaol na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, sir. Pagpapawyan na amin na madingin na ramin na kanyak. Hindi nagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y sir. Apay ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan ba'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan Apay nga awan tao dito Ada umasidig a lalaki. Ang mga nupulis ang nakasibilyan da kita. Magnaak nga umadayo. Anyamot ka na ti amakan. Awan ka din ti sa bali. Nakakandado ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karba nga masumbrek iti balayo? Tapayan nakakandado ako nam? Jack nga rod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano pa yung mabayadan ti apartment? No papanawon na tatiakin ko iti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanan tangarudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dayta ka diti subad mo kanyak. Anya nga rod ti maramidan ta, no awan mo't nga rod pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama halakay. Saan bakit? Kunada nga raw, akabayatan asibibiyag ka. Saan ka mapukawan ni tinamnama? Nabayag mo't basiton ang mapukpukaw ni Eva. Masarakan tayon to. Amangan, nuadala dita asidag. Ay, jakpat yan nga dalaang iti asidag. Apay nga ron na di pa agpakita, nuadala ang iti asidag. Mangnamnamaak, makita tanto ti anak ta. Kaano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Nasingpat ti anak ta. Saan lakit day abaybay ti apaw? Rimormanan ni Ma'am Brihida. Sa bali tilangan. Narigat ang mabigbig ni iso. Kasla na yaw awan ang Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi ang nangirakitan da kanyak. Bigatan. Nga maturog pa'y Ma'am Brihida. Naginom da ngamin adway di rabi. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing. Tadandanin samot den mapugsat ti tali nga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday na. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagpigsa taurok mo. Tumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mga disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak nga ron. Tadimandan ka matunay dito ayan ko. Mang disturbo ka iti turog. Kasapa pala. Di ka nga ron agurok Makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanaw? Agpakaturog ka. Mapanak man langan dita sofa.
Ay, suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit yung ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday, napusat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman ang naigid-agid. Sapay la kumata saan da pa'y amakaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Ay na, disturbo mata ito. Nakaring ni Ma'am Brihida. Disturbo iti turog ti mapalipisian. Tsak pekot ko ti. Masapul adi na maamuan ang napugsat kon ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi, akas la nakaturog. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.